Jadi satabima amang raja inang suri pada raja ni nongat tubuh raja ni dongat sahuta ale-ale tarlumubima diamuna hula-hula nami tulang nami raja nami mangido partikia kami satokin lau patorako jujur ngolu ni inanami nang parjolo dialak tuhatta di siamuna ia jujur ngolu ni amanami namargoar oppu bosro si mamora nahinan mangalak boru ni rajai boru sihite onom mahami tubuna opak mabawa dua boru opung sintadoli nahinan na mangalak boru ni rajai boru siregar sietebing imasiahan nami si nomor dua opung ni si Josia Doli mangalak boru ni rajai boru nainggolan sian utasi horboon ima na magkabaluhon inanamion napatuluhon amani Hermayana si Mamora mangalak boru ni rajai boru si tanggang sian Tajung Balai Sungai Loba ausad diri mai anak si nomor 4 Ahmad Dario si Mamora mangalak boru ni rajai boru Storus sian Huta Barus boru siakangan nomor hamulia mai tu anak ni amang boru nami rajai raja Manalu sian Huta si Horboon boru si nomor 2 nomor hamulia mai tu anak ni amang boru nami rajai raja Manurung sian Huta si Horboon ia ina namion oppu Josia boru nainggolan na jumolo marujungon nani habaluhon ni amanami abang nami oppu Josidoli tubuh matanggal 5 Juni tahun 1965 di Utasi Orbon jala di basa-basa tuatama dinasida 5 anak tolu mabawa 2 boru anak siakangan Ahmad Josia si Mamora mangalak boru ni rajai boru nainggolan sian Huta nainggolan Samosir di basa-basa tuatama dinasida tolu danak sada mabawa 2 boru anak sipai 2 namargoar si Rekson tang marsaso tadope anak si nomor tolu namargoar si Riododi si Mamora dang marhaso tadope asa totongan nong buan hamuna di tangyang muna tarlumobima di hamuna salukna ula-ula nami doho tulang nami ia boru siakangan namar hamuliam mai tu anak ni amang boru nami rajai raja Huta Gaul sian Huta Sinapang di basa-basa tuatama dinasida 2 danak sada mabawa sada maboru ia boru sipai 2 namar hamuliam mai tu anak ni amang boru nami rajai raja Huta Soit sian Huta Simungun dang adong dope dinasida danak asa totong tuamunan no saluhna horong ni hula-hula nami tulang nami asa totong buak kamu di bagasat tangyang muna asa tumibu dapok diliti adorna jadi pungusu de pinopar ni anamion toluma anak sada parumain boru 2 hela 2 pahoppu sian anak tolu siap boru 2 punguma sude 10 tolu halak jalan di tanggal 5 Januari tahun 2025 pukul sada subuh manang pagi marujung mangoluni inanamion di rumah sakit umum daerah Sidik Kalang jalan marumur matu utu usia saunari 50 sia tahun ono bulan jadi molo adong utang manang singir ni inanamio diaka ari naung di nong salpu radedu hami majalora roromuna di tongani bagas nami lau paberes sonia manginang sude songonima jujur ngolu na woi ditaria sok kami tuamuna saluna mardongan mauliate di hita nasabona si huton di naung dos nirohata ima peparan ni oppu hasian
si Mamora nuaing peparan ni sude mau pemaju do opu sabar do opu kodar sa tuboru bere suang songoni nanga katubu ni iboto nami mangulahi ima boru ni apuasian opa onam ni aboru ni apuasian on alai sadari onarong di peparan na ima akalai nami na siap batu rongkol na orok disi asa rapi tadi so sudi asa tabuat tuan ni godang ta peparan ni naboru nami na siap batu rongkol iboto nami mangulahi sudi silupang gaul asa rapi tadi son ai didaftar di terti acara saya duhita lani rom majuamu asa ta mulai ulau ton. Oke. Jadi langsung dimulai. Nadi goaran yang kikon nakaning di somma saluna. Tarak ni boru di somma. Boru. Di jolon. Tarap ni anak di son. Di jolo jabon. Di jolo. Tapa jorok tu son. Masuk ma. Saluh na. Aka pahupu. Masuk ma tu jolo pahupu ni. Do aka. Daung molo perbatu hapur. Adong duan nong. Pajon nami tu si. Adong go di dua Romawi. Di amin nomor tubuh sa tuboru. Oho. Bermasuk monong di dua Romawi. Di san. Ton nasa hasuton. Asa martangi-tangiak kita saodik. Ia hobar tu terti acara nong ni jahahon ni. Yang gini banak kining. Dua naso marhasohotan. Jala boru nami siap pudan tang dope. Ililiti adorna. Nanaing dohorok kudisi. Molo beta buat nuaing musikon manang ribu-ribu ron. Dada napa tinggal tangga kita hamuna. Alai sikak niadung tadoon hobartu. Pangiduatan abu dari tua keraja di tonggo raja. Gati niadung doon. Dada napa tinggal tangan nahudok. Alani tabay mo bentuk pangiduata tua mata di bata. Molo pitung mga liat titanong pasayhon dan melepaskan kerinduan do parlau ni inataw paborhato tingana sa kini ba tabay may bentuk tangyang penirahan diri secara totalitas ang giat tarzaluhita ka pasu-pasu lumobi maka yan akon nami boru nami olo buah bution hobar tu tonggo raja dia muak kaburu nami nabudari nungadus ni rohatta laos di acara ima di pasa mulu tungadong nabui alana mulu au alana mangido tangi alana sari matu ada pion nang nabudari arong maileron nami dan apalah huguari ka perjabaran na alai hobar tu sinung apa soro nami diamu nungari patu pahamui nami nungara diamu akamang olo atong uji damang majo nang nawang majo taganing mi mulai ate nunga uli jala marsaringar suara ni akka ningunang ammi atong bulan nami ma amang parmusik nami nuaing nunga uwag kami maralaman ina nami nawolong yamin dari nami mau natong mangido pasu-pasu tua mata di bata sumber ni segala berkat atong beda mama godang mula-mula laos baru mematu sobate oh lah godang mula-mula oke ala nahita kedang pala potong-potongan oke lah Marsobami jumolo di nama muka ulun nami okami tuna huwa porsehami ima amat tadi batana di manua gijangi araruan ni nasa uli basa baik majo manggodang soba
kerajaan Kodang Soba. Alai bagian B maun. Asa marsoba mi tuak kerajaan yang niat lalu. Uduk ni Soba nakin. Tuak kasude si tuan natorop anggiat. Ditolopi jala di tiroyak kaulon nami maulo tumpe adong nuaing. Pangalak kaum manang pakuling na humurang. Ditikion asa di mapun na sida. Bay masok batong uduk ni Kodang Soba nakining. Tator sumake asa mangaliat tami ang liat at kapanggabi parhorasat tuari na mangihut nakin nga hurok molo pehita mangaliat dang napatinggal tanga kita ka amuna alai mangaliat sikat niya dungta didok pesarme 150 ay opat molo pe marite tortor hita manang na mangaliat tong may tabay gabi putih to mata dewata anggiat dilew na tapangido tong nang mga liat mahami para musik nami anggiat turitar na songo bonang digala lam turodang na songo bulan tutiur na matong songon mata niari bisar di manugut tutiona songon aik dayon nami lumoy maka yan akon nami tuari na mangiut paparan ni inanahuhulong ihamion. Atong bay mamang Kodang liati.
mak dulu makodang take. Ngasawi lihat. Alay atik biha. Ada orang so tapasa to ka naborum do ka arong siya kita no benang mangido. Baik kamu ka au si patara ba. Olo, alana hitong nga mga liat. Jadi tapasa matuwag ka boro tajwa teh inamon. Jadi butiro dia muak ka boro nami. Hela akka iboto nami lain nami. Song-songon na boro nami. Amang boro nami. Do sudiak ka peran na marhorong-horong. Bere do ibebere. Nuang na disok kita reading ala sisada godang dohita sisada acara dohita. Jadi nuang upasata mi matuhamu mulutung arong acara naneng bainommu songon pasobusiulmu lao pa luason melepaskan kepergian ni anggi boron babu ido ulah kami matuhamu tiki. Amin at tulang nami las marukan ibadah muna las nang rohan itu di muna di araw nami narak mengulaw kita di bertua ni inang bau nami yung bolo kami lay ba taksiliak pasu-pasu taksiliak puda cuman hulanon na madoron nami sebagai seorang pribadi di leku opujosi tangis milay kupay kutikot mulai siya roh sa inang baot tangis mi tongdo diuro ako alauro matulekku moloy ng baon lay at cukup pengobatan alay huro sa kinito ho lay dirimu na malay na totoo nagkupikir ko song nisusa mo nun laho mangalok pabe sunabuhay kamu buat tesmu ngerede-rede hiat dibali nang bau taba malumun ni rohami harwa muse yang kuk mi say mau si tangis soko tu dia mau pudusi say dokolay delay papasamu marohamu na pasahatamu tamyang muna tutuhat tadi bata mangidohon asa totong diboga sa pengit ni roha doho tod di kamu dinalaho mangula-ulaw muna do di nalapaborhatok kita di inang bawkot. Ala nasong ni dole bulu perngulun. Bolo hamatian dangarong mado ala ni umur. Dangarong mado ala nyarta. Jadi sudei naung ditutuhutuhan do. Ima dinaung marulungulu inang baw namyon. Yo pakale siya kami akalay muna paparan ni uputay upugasian patotong mo martamiyak kami asa dibuan di bagas do tamiyang niya kahula-hula nami di son manamiyakon diak katulakon tulang naposo diak kanasobarakaso hukot dobe doho diak karoha na hurang degan martamiyak kita martamiyak kamu tutuhat tadi bata asarong akaroha na mubayi lahu mabedengan asa dabba tong las ne rohamu na leku opujosi alana burudang arok kamu baur le dabba susah non pikiranmu alai marhite-hite tuhata marhite-hite pangiduat tatamyang tatutuhat tadi bata marpos ne roha may tatong lehonon na do las ne roha si ganupari di kamuna so ni masih sa ningata si pasahatokku tuhamuna akatulaku lumuyma tu leku opudosi patuduhon na dohot tita marhawu ni roha marhite ilutta bari larohan nabi akale wah yoko haramu langsung mami toro Paido mo Apa? ma asaw pedo kami Oh, godang nami laos disima sudah pangedo ataro pangedo mo tutuan jadi gus mabait kamu. gabe horas jadi mulai hati makale para musik nabi disok kami ngariting doa katulang nami do hula-hula nami lumuwi ma di boparan di opu nami opu gasian ima namanite ilu do kami nuaing di bugasa tikyon
alay bolo ilu nami pasaton nai ma tutukat tadi bata asa gawe 12 ni roha do akadami na sumurung di tonga-tonga ni keluarga nami sa luna. Atong, pangusik nami. Bek, bama, bedamang ma, godang na ho partusi.
tema katulang nami nang salu na kalay nami nang dihita na dia na lulu di boga sa tikyong. Akatulang akan natulang nami molo tusong ni Pedro karaw nami madabotok kamu magbuhabayan ng mahamu akatulang magdumo sungunido si bata akasisamon ni tanganon ay si bata doarong si bata dangarong jadi sunguni makaraw nami do madabotok kamu bagya matong di pasu-pasu Tuhan ma sa luhut na keluarga tak dulu di zuluma inang bau namion puri di pudima na kita sa luhut na sidok poti mahami Tuhan muna aka tulang nami sa luhut na hamuna nang do akale nami tulang nami na poso nang sunguni nang do inang bau nami mauli abe Oh, maksud tu salinay haliang mo boy do nakipeu pa do atau adorang soyo rohami ba paido mau sing musik mu ido pedang muna. jadi dos paruh kata di panggiduan ni hula-hula ta di dok tungganay nak kaning ba sebi-sebi jadi marselas do waisi usukun nak kaning dua tuluh anak patole manung saha main na jadi akaleh akal hula-hula nami Arong nakinig sojo, arong dapat pangiduan ni nasida sa halinay songopa olo pangiduan niya ka iton apala paribam mo Pisahan, didok oo. nasida pala sa tukinay ay bu waktu ala na jam 10 nakin na urir Uy, waktu ta dos- mulai sonari jam 10 ko de dos rohan na kodon nak kaning nga abuy bin na ay dua lusi jadi banauli mayate Bama. malarong hami piatong las dorohan nami no mani onon Kamu amang musikin yang marebas dapat kami mangibasi rekon on nama perpisa atu edakon. Ibu akan naboro kaito nami. Mga be, apuas be. Jadi songoni marate. Laman nabi na maita. Jadi songoni magkamang boro lain nami boto nami doho akan naboro nami. Boro doho takay na nami pe. Nakaning nung atakas beho jalo hami. Marhiti-hiti haroromo na madaboto kami akamang boro. Molo tu pero kok kamu nakaning kola tangan marsoba madaboto kami. Ada terida dulu siya nakaparbu ni tangamu na madaboto kami. Naik pihak kamang boru lai boto nami, na boru nami salu nakabere nami do hotel ape. Alanong roho mano po na bahami.
na kami pe ng Roma manabi hamon akamang boro nami sa mga ready hamon. So ngayon panginoon nami akamang boro. Mau dati. Olo, anong do petiki? Olo, mau dati, Pak. Jadi amang namalo nami. Asabor hatami law manabi na boro nami. Hela nami bere. Iboto nami lain nami na akamang boro nami salud na. Salud na matahe. Naroma da boto kami di bagas sa partikyanon. Bay mama ko dak sabi-sabi. Asabor hatami.
dope. Jumolo pasipul mabang baru nungata pasipulan nong tazalo maka Songoni ma adu surata. Atu hita salu na audo rohaku. Hita para polisia na au masakagal sudi. Para puna tulu. Au sakagan. Arung nila bagsara dikijak ko wala ngamut do akang bermenulang. Alani au mana na terik au masakagan dita sudi para polisia. Mangidu au tua bater batat masegurang do pena hubrang dihita ti pena warung tajalo ka pasapasu. Masegurang do pena hubrang dihita. Tagu ko bertangyang tuloy bata asa tutong dapot akanaw ni dihita sa luhukna jala sayag yan mahasiyak kita ni jalo ni bata hasiyan lang dito kotongan ni huta hita sa luhukna pero para ni puntay horas mahita sa luhukna jala horas mamok kaboru nami dopere nami lebtuga dana sa luhukna pinopardita sa luhukna kaboru saha masabi-sabi no kami tu amu lima rohamu jelas marohamu nak kay tora laira ino iban na do rohaku mana pikir-pikir au masakaga subi na teri puasian. Di baru sudah siap Pertanyaan kita tuh di bata akai tora. Tabak ko depe. Jadi songone madihamu namang boru namin na boru lai boto nami. Oh, Boru do hotel bero ibebere di baga seperti kianon. Nakaning dila sirohamu nama boto kami nung atak kasu dalo hami sobani homo nakamang boru. Jadi naik pela nang siko dua cara panortor dihita. Sika niaduk tu dainang nataholong yon. Dohon nai mato solo gena matua. Bagok nama hal tu niaga tadi rubian. Horas mahami nang majalo sobani una pinasa muna. Tangyang nami marlipagat da madihamu na mangalean. Atau kepadua halima binangan si hobing matu bonong ganitara bunga. Tu sanggar mapore tulubang masa tua. Dihamu na raja ni parkelengon nami salo nasirohane Tuhan. Gabi na ni ulam muna di balia sino pinahamu na di huta. Horas perdana dalam mangomo doho per tiga-tiga. Hipas na di pangarat tua sehat na tinggal di huta. Manang di dia pehamu maringanan. Tung naso jadi mahua. Atau patulu haliak kuma. Emesita batu ado parlenggo manis si borok. De batalo si luhut tua. Horas mahita sa luhut na di parorot. Jadi jolo tajalo parjabara manang jolo si tiu-tiu do. Jolo tajalo. Jadi dihamu na raja ni parubas nami. Hobar di parjabaran nanay si jalon nami berani hasutono pasatay mat. Halo, bakaw mato sa nakamang baro. Upe suhut. Jalo, bawa ni si Josia. Songonon na kinong amar dialo ni besun Olo sabar olo sa pajalo mamotong olo Kaboru namin sa luna. Nga si Kokbe, nung ano marungutungot dyan, para hula, so di ko akapapakin langin natin. Nung abiyak ka ito na boro. Jadi, mauli ate ma, ano nung si Kokdo, panotoro di hita si ka niadong mga dungi din ang natahulong yon. Nuay pe, nagpartapar nung si Kokbe, tatalo di paso-paso tuhat tamay, jala di paso-paso tuhat tamay ulot to sa daryon, makorhola si Roha, tarlumubi di ano ko pinopar ni inata o pujo si Buruneng Golonon. Alani, alanong si Kopulota, tapangido masih tiu-tiu ate. Amang namalo nami. Didok na tua-tua, binuat maik tiu, binaitu panguhatan, denggam mayatok pangikan ni Boras. Nung si Kopulo nami panortoro nami mangoda si dainang namion. Bay madihami si tiu-tiu, los dapot to matu hasahatan, asa hudok kami tulu hali horas. Ada dua tolu. Horas. Jadi dihita na sa hasuhuton. Siya sa bulaw mahita, alalaw juwon na makan na marong at tubo. Dohota kaboru bero hota kebebere. Desom mahita na sa hasuhuton. Jadi hobar dia ka nagunaramon anggia. Homaju-majuhon, hami juwon mo na mara. Jala mulubuy pangido aku ate. Rak masuk di dihita na marong at tubo. Dohot dihamuna. Aka poparani guru sini tanah kaneng. Rak masuk sudi. Soalnya pangido aku anggi. Para Bukit Lehu. Roro kami menghadiri turut berduka cita. Imanong Marjunggolu ang ginamian mabelu. Sirono tuho angga. Ya kami
keluarga naro sa bukit. Isodo kami, akay bototta, dohot, parbatu kapur, parutagijang. Tugpa sa kono yung haroro nami, anggi, marwapahenom maho. Wala sa kami menghadiri, ang ginibon, ng marusunguluon. Arang do, hubak kami, songor ringgit sito suara. Nung peso sa diyaon, songon ringgit sito suara, kasaton nami itu hamuna, anggi. Saya palma pinasuna. Matutura Asim mo tu sira, tongki mo tu hulerang kira. matutu. Tetapi na tulang. Asa bulus soto na hay bisa sarap po matok kataw. May natolong. Puro ka tulang. Jadi upasa acu ita dapat pariban. Setabi dinuluan abot ni Roha di bagasan Bornginon. Gabi na poro. Lumobi mahamuna akay to. Idakku paramakku akay botok kumangulaki di son. Haru roaw nakaning mabegi. Di padok ni ito upung ni Citizen. Basa. Narohak ko do. Basa terjadi. Mana mungkin gabi ahami. Itadikot di pudi. Jong kalakin narohakku. Alay di. Pasado Tuhan ito. Mulai alak niyon gajang na mata nyari si pariakat sa. Mungkin sekali inanguda naman ko kamu mangulu ko di. Bolos ya kami nuain aka manguda nunga marujung parjolo dialak tuhatta. Adik ma ito. Padi mudi mo ma niyon aka hahaang gimon. Palagi niyon ibotokon. Kurang do. Mga tusi. Ra mungkin do di pinapar ni bapakku. Kurang do dihajol maun. Boleh pa mo di boro niyo nakaidakon. Hamu do ito dialapis yanon at cukup majalo na hobar di parjabaran. Sampai saha si satu dua satu. Nuay, dihamu na do ito. Ada unang beda ito. So tung beda di pedua dihamu ito. Unang ito ko kamu niyo ni botak ko. Polo hami anak ni halak do. Pari ni halak do no pati-pati hami. Ada lah huat tu si ma utik taroboni opunta. Ido sabarani au madok kono. Hati tian hati-hati kunakan. Nang keluar au sejabuni ituan. Kubege songoni. Dia mulia ate mala ito. Jadi hamu na ito. Apalagi di botakku. Aju mo udah ito. Manu nasongonon. Ra mungkin na bula sa bola si mate beremi to di udagijang anak niya kang ibigi hono sejarahku. Hidup sa batang karalem. Ali ala saya berdaw ito manaw na hatiti. Tao 2000 nung mabebeluaw. Alay manari ko nasa samardum do lem duaw. Alay nung amar pinoparbiaw ito siap beremi sure. Oro berem ni siap pudaku helakku ima terakhir. 20 pitu mau buat itu narehay pinoparhu. Sian hidup sa batang kara. Dia bolo bengek ho ito manao. Nadok-doki silang ni Tuhani. Palagi ho ito hubigi. Pamula ni huria do ho di huriai. Ima ito tuhuk silang ni Tuhani asa manao ko na pinasahat ni Tuhani sonari. On ito nadok-dok doon o manalidok na tataring na matulbak na suhaududan. Sadok sabar mo ito. Pasruhan nami ikut Tuhani mapangalualuan mo. Asa boy marsugo niyo para makudua naik nasa marhaso hotan na ito. Rapo suruham. Sa gajang tangan ni Tuhani mamuduti. Balagi ito na mabalu. Gajang do tangan ni Tuhani paso-paso. Asal bengek maho ito manahan. Jadi tumpe ito songoli songo kami na kaning. Sada donuain di son. Mangihutong hula-hula. Adi so behu papumuhami. Turuk berduka cita nami. Boru bere. Ni hula-hulon. Manang nasongo dia pe ito. Tumpe nasongo dia. Naboy tolak nami, mabain karan bunga nami, di perhorak di edakon. Unang ini leda itu, haroro nami ima, berekor holo ni pabuai itu, pun Stephen natari, teroro hami natuari. Jadi pos maroh hami itu, bolo hami, lah apa di pabuamu berita mutu hami, bolo hami dang lupa hami siap udah ni papata. Ikororo hami majalai hamu. Jadi acim itu sira, tong di itu tugula di pulian ni edon, di hita pinoparna sudah, doho do hami pinoparna.
lumobi matugum da itora. Maju Sado tu benge nambor. ma ibotokku. Manaon sudi helu-helu na borati. Eh, Ima maju tu. honokku. Di khusus tu ang ginami paparan ni guru sini tahami sa kalulim. Paparan na moraselya te. Marutok kolak kami penungain. Ale Bana tunganong ba? ison. Dang di jubare di jutoldi. Paparan na moraselya boru bere. Ala. Nga. Gabe jala horas sada mahata nami. Diho opu Josia duli. Di baga seperti kano macalunguki aku berang roham. Bakko doi. Molonga sirang iba siya naka nahina holongan ni roha. Wajar doi sila kami. Donga tubungtong lunguruhan nami. Apalagi mau sa diri na magkabaluhon. Inataw nate. Jadi di sudir sa ni rohami pasaha may tutuhan. Asa nilutuan diho pangapul na sumurong. Maloho mabuat rohan ninyo na kaya nakoton. Boru bere. Songoni ma terlumubi parumain. Nakpala sigak-sigak ko. Molo pinak may kadung. Alay parumay taduburo ng gulanon. Sotok tala masigak kuho. Nariko di horham nungan. Molo duk tataruhan non. Day nang tungan na para ni parsatok kinanay. At yung malas sa mga lupa sayur. Lupa hukamu sa sayur huinang. Buida songoni nakpala salay. Jadi songoni manang di parumain namin ate. Bere kamu si matu munon. Di boto hamudo molo pujo si doliokya tiki mangulu halahion. Termasuk natenang don. Malas dong mga lopo pujo si dolion. Jadi hobartu si maray nang pasrohan nami. Nang dia kanak nami sa luhut na. Berupa telepon songonak ka na masunungain. Pagkuling hamu telepon kamu nyon. O pujo si ona ti bapaw nate. Asabuy terhibur ibana. Di napabor haton nyon inatana holong yon. Jadi ang gosidohonon nami da nga palagajang. Hatan itu hatta madokon surat ni Apostol Paulus mandapoton halak Galatia. Tersurat bidono mayat 2 didok masih rupa mahu mangorson ada doki imadalan mangarado tipati ini Kristus. Tapadumu itu pore ni akan nama na perjulu tubuh. Masih amina mahu song lapak ni gaul masih itu kolol kamu song suak di robian. Pos rohaname duk tataruhan nong inatau tu ingana para dia na para satok kinani adong di hamu dame. Rohana masih ajuan. So tunggabe marhata tigor manang marhata pitor hamu. Ada yang selalu na marhata nami. So ni marasiron nami ate. Di paso-paso tuhat ta mahamuna. Si burmagudang akan na mekmet. Tupistar na akan na marsikola. Dapat rokat na sa dapat rokap. Tubuh anak na subuh anak. Tubuh boru na sa tubuh boru. Dabo na niluluan. Jupa na jinalahan. So ni marasa ni atas sa kami hamuna. Paparan na murasili. Dohonok kumatok song do na matua. Hari-ara madakana. Hari-ara ng bulong na. Ramos ng parbena. Horas pa hula-hula na, horas boru na. Songoni ma boru bero hotak kabeberena. Ata ko katataban, papasa mamuseto kamangura ko para ni hita marbulang malate. Dong tubuh nami bonan dia sutun nami. Di son narong do papungu hami. Song gatti di ilu manetek. Donon nami matu hamuna sotung bere kamu nilena. Di haroro nami pauhana turu do amber dukot cita di panmoding ni ina nata hologyon. Je tu seria pedo kami non. Son hata nama tu don nami. Oti istong gudang sibutong butong. Oti dang pada siahan, gudang dang pada si pujion. Dia tu song dia pe, dalam nami mengurupi hamuna di parmoding ni inana taholingon, palas baroh di badan, las maroto di muna. Song lima padohan nami sian hameka, anggido di muna, mulai tema. Anggidul nami. Tebedongan. Do hamuna. Ito na niyo pitay. Bahwa si siya dalas ni roha na ita. Si siya dalungon. Di ngot hamuno hami. Marga manurong. Itikyon. Ope. Siyang di matukar na mangihot. Sinuhonok ko tuwita sa luna. Para ko si Mamora. Asama si ingota kita tu akan na molo tu perong akaulaw na uli. Ulaw na dingan. Asama si pa ingota kita. Tiyak ka parate. Olate. Jadi diha mo na sa luna hasuto bolon. Molo hubering do dung hubigi na dia rahay nga marujong halasi boruneng gulan. Topunin na roha. Jadi sinuhonok ko tu hamuna. Diberi kamu bapaon, pocok do pikiran na. Mulusongon hatabata na madokon, matupas tataring imah hatada julu. Hatada julu deh, habaduon. Alani dihamuna. Songod dia madiru hamuna, asa denggab bapaon, mangulaw siulaon na, lumobi ma imana nga diulahon marhalado di tongotongan huria. So tunggabe marsa dibek kamu. Iro sidohonok ku parjolo tu hamuna. Asa dos rohamuna, parjolo dos ni rohado. Asa sa akasiulaw na ke, ido si dohonok ko, lumobi maka di anak ko ate, di hamuna da, pos rohak ko di si. Tahu. Jadi ho, opujo si, bodo pitor song na sinuat tun nuang pojok ni roham, apala ditikyon, ima di nang marujung ngolu nuan, ala hiboro ninggulat no. Pos roharak ko di hoda, dapo lagad jak sinoko. Nung ngadiulahok ko be, marhala dito nga tingol.
nunga dia pulihowe akan amarsak. Ido sido honok kutuho. Posro hakku diho anggi lampasol hok madirim tude bata asa dileho diho akasilas niroha. Songon atar surat di pesal metul pulipitu ayat opati. Jala halomohom majahuba dungi lehonon lama ahana pinangido niroha. Pos maroham na lebih baik mungkin silas niroha leonon di debata do tuho ido sido honok ku anggina ima sido honok ku. Jadi mauli pe mang nasongon dia nak kaning nunga sa daroha nami disi ala didok na tuwa dang ala ni godang na dia ki oti di itinggal hon posro aku di hong kita sei mardong apa supasun itu hatta me nanaing si pasaton na nong tuhamu ay ulat ma dohonok Sororo kami akka burumuna bere bebere ni salut nama di Bataraja nang manurung di bagasat tikyoni ma di nang jumolo marujungolo inang bau molo hingo tinang bau na salong juppa itor sedia jako da marjoke nang pebauna adong singo tokku. Nah, jadi narohot dohami marhabut ni roha, narohot dohami berduka cita di paninggal honi inang bawon. Jadi sohon nami tulaiku ngatakas gudang di memehoko marhiti hatan itu hatta molo jupang akka paru kilon, jupang kanamasa di tonga-tonga ni ruas ni huriatta. Jale lausi manuaing nahupasa hatami suara nilaiku na mga puli ima sidohonon nami. Lausima mangapuli laiku asagabi margogo pasahat dalam mutu jahoba asaibana patureho lakani laiku talumay itu akka paramaku siakang no Pak Yosi tongtoni nakatulaku nang akanggiku naing lam tudengganna asanggiat di pudian ni inang baon nang pe naung jumuli nang baon naing boy patari dohno muna ikum marparbuhon na denggan marparbuhon na tonggi hamu tuakatiki na manghutun. Jadi tung songon dia belai di harono nami adong hupatu pahami songon gatini kran bunga di bagasa tikyon dangalani gudangna laiku asaniahan oti kasa tininggalhon songon manupak diak kana ulima manupak diak kana denggan di pasu-pasu tuhatta maun sahatu nata pataru nang baut tu paradena parsatokinani di pasu-pasu tuhatta ma asa jupang makana uli jupang makana denggan di tonga-tonga ni keluarga ni laiku lau mengajar-ajari nono akapo paramon dua nayak katulakon naso marhasohotan tua katiki namangi jupang akan naulina dengan jupang ma kasirokap ni tordina marhite pita-pita ni lota di bagasat tikyon jadi tutongoni pe di haroronami akaleku di bagasat tikyon lasma rohani badan lasma rohani tordimuna molo tungotik na hupasahatami di pasu-pasu tuhatta mai makirap siyan na dumau majo siyan na jumonok pasu-pasu ni debata ido sihiri mota molo tapatu pape pertanyangan sarima dua di bardo ni nang bau narong do sihiri mota marhite pasu-pasu ni debata iman waing sidohon nami saya jupang ma akan nauli jupang ma akan adenggan atong saurus-sauron nami ma saya tong nahamuru akaleku ma pasahato nakahata pasu-pasu tu kami akaro pargel muna ali dalam nami manukoli hapor siamuna asa tobak ni marga simamora ma tobak ni simalungu ma parsobanan ni marga simamora salpu masya kamu laiku nang akaparamaku salut hamu hazuto nakanalungun saya ditongos tuhatta ma akka silas ni roha soni masahat ni hata nami siap boru bere bebere ni si debata raja saluhutna di bagasa partikenon mardonga mauliate yang gini ba keluarga saluk nate molo pia kahami molo di hutan di molo hahain na ibo spirito dinna molo di son sikak ni spirito di hupasatami maritir ki situ suara telah suran di badamu terdimuna. Jadi asaro hami amang namalo nami marhite lungon ni rohanami di parsari matuaon ni nanamion nang rohami madapotok kasutonon pasahaton sikak ni lumanetek tuha suhutonon bae namang godak pabarhotok kami asa berhotami.
Jadi songoni mah dihamu mga bani hasuto nate. Gabi. Setuju nama. Kita asatan majalo masih ini abang. Mido majalo ate dus rota. Oh, Ido. Jadi mau lihat mah hubasata mi dihamu na bani hasuton. Dinarohami dia ada persarimatuan ni nata holongyon. Percabaran nung ada pasata mo tuhami. Alani mangalu si makamolate na pinasamu ni akang giduli. Dohon na matok sa na matua. Bago doon na marhal to doon na marubian. Oras mahami ng majalo percabaran na pinasamu na tangyang nami. Marlibagan na mga dihamu na mangalian. Jadi si Tio nama. Amang namalo nami. Nung asik ko pacaran nami di baga sa partikyo no. Mangadupi ada ni ang giboro nami on. Dilo na matua binuak may tiyo. Dapat tama to hasahatan. Bino, bayan mari kami tiu-tiu, las dapat tama to hasatan. Oke, jadi taudu tima ulota, setabe madi hamun akahulalami tulang nami. Murana tarsomal huberak taulahud di si Horbon, jumulo mahujo hami jolo si matuani boru. Ima si matuani boru nami si hutagaol do hotu tasoid. Si matuani boru hutagaol do hotu tasoid. Hotamoto muhami haroran si matuani boru nami on. Bayan naman ko dak panomon-nomon na. Jala horas mah luluan sarima dua. Di partikian naleheton rohami dinamakilala hami marhite dinaung jumolo. Borohat na dua-dua na taha holong yon. Molo tohomai molo marsirak kita sian na taha holongi. Dang boy suduk dok somaheu sotarilu si malolong hinor honi akan namasa. Langsung dia di bagasan rohamuna keluarga namarhabut ni roha songoni manang hami kakilalaan nami. Langsung marhiti honima tubuh di bagasan roha holong nama ceha holongan marhite akan namasa narotu hita ya tuk songono peharoro nami ulima roha lasmanak partot dion lumowima di bapak kuate ay molo huberko se holan na tukidoho ay molo namason daktare lakiton sudi si parjabar do hita mangadupi akan namasa songono alani pos doro hatong diho bapak nga siula barita nauliho. Jadi isude ikut piopomo di bagasar roham. Jala memehonom mutu aka anggini ibon. Langsung ni madi hamuna aka anggin nami. Marsigulut tamu maben nadengkan menghibur na dua-dua tahun. Unang
gabe disusai hamu aka pikiran na bohama asa pajamu mor sehat 17 so. Holani do pesan sian hami. Aku ni marahite di parborha ni na dua on. Adong dosi lua di wak kami kuli otik. Siok songoni tarlumobi itu bapak si beli sate nok somal taulahot dihita si keluarga. Molo jumpak tiki masa habut ni roha songonon se tubuh do dihita nama ciurupan masih tukul-tukulan. Jadi adong do rasa turut berduka sian pangarato ya tuk songod dia pen romanga las maroham songod dalan mangurupiho asa boy ya tuk songod dia pen noromangna ba tabay mapoangi urupi masih batuat tonate. Jadi jumolo majoh pasata te setawi. Lem mana akamang burum le nang bo. Song ni dahahang siutagal na kingdo. Marsyadu mahamu di pabainan. Unang marsyadu di pakatayon. Ima pesan sian hami ka amang burum. Laos adong hupapung hami dalam nami mangurupi hamu akarajani hula-hula. Sian hami simatuani boru marga hutasoy. Otik sosadiay nabui terpapung hami. Ido na petat na tolap gugo nami. Lao mangurupi hamu. Ang dia ma tujulan narion. Asa song ni na metway. Asa bago na madundung ma tu pilupil na marajar. Salpuma sian hamu sian hida na marhula-hula boru na lungon. Sai Roma aka najagar. Matutu. Jadi otik susai dia ya kamang katulang las marohamuna silok buti mahami sian simatuani boru marga hutasoy. Patikiano. Lanjut mase si hotang nakan yang adong do. Yang adong. Simatuani boru marhitehon abarijan. Jadi dihamu lekum. Sabar malekum. Ngay harawa pajon itu hat binang bawon. Sok-sokoni dihamu mek kudo kaparamaku. Sada maruhamuna dipertuat ni inang bawonan nong dah. Jadi son adong diweka ibu kami. Songo ketini iluman tek nami. Tipis manang hafal lawu terpasahak nami. Las maruhamuna. Songoni mahata siap kami manurung molate. Kalau nami asabor hatami pasahaton siluan di tangan nami bajo logo huriai di perdalanan ado tahe. Gak betul.
songoni matulang di haroro Gabe nami. amang baro. Las marohamu ulima nang partodomu. Abu ibe si tiuti jalota. Ngahir abu biratulah. Sakami do mamit tamanang sakamu do. Dos rohatulah. Kamu ma. Hamu pebo itulah. Kami ma. Aido. Jadi ada raksamulak kamang boro. Didok na batua napurat tano-tano rangking masih ranggongan. Mulatung badet ta falo daw. Tadi taho ngamar sigong koma. Amang nama lo nami. Didok nama tua binuat aktio binato panguhatan. Bayan namang dihamis tiyo. Las dapot tomato hasatan. Ada dua tolu. Horas. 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 Jadi songono dihamuna hula-hula nami. Saluhna terlumubi ma hula-hula na inggola dohot tulang nami. Sihite. Raja nami. Anggo mangihutunadat na somal taulahok kami memang. Hamuna mana si jawon nami. Alay marpang ido adong at chaulaw ni. Hela nami dohot anak nami. Dohot do. Dohot sa ulan na tanak kani. Adok pangiran nasira. Dohutan namin na nasida. Buat katulang. Marsuara hamu tulang nami. One mara. Di hamuna hula-hula nami nenggola dohot tulang narabok nami si Manalu. Raja nami partikyanon nung ada po jo nami hamuna. Alanya sa mangara di hamu raja nami. Baik kamu persiapan muna. Amor nami, tahu-tahu mo. Ido.
Mulai tema di hamuna katulang. Di baga sapati kio mari di baju mu nami tu hamuna. Mengati pak kamu saat di buku alaman nami on. Di pas mamuraja nami songone mana kami akaraja ne pergal ngomo. Pasatanya partikin atau hamuraja nami mulai tema. Song-songon ima amang baru. Gabe tulang. Di buah-buah niya kana tulang muna. Adong di buah nakaningan eme naulu marludu. Ang giya marludu may muna panggabian, marludu ng pahorasan. Mati tu raja nami. Marludu ng akasangapon. Terlumobi tubuh anak manas tubuh anak, tubuh bonus, tubuh Mati tu raja nami. Roka akan sudah maroka. Langsung ni para buah pir. Masa pir matong pok kay bal-bal mapasalongan. Pir matong di muna sa luna. Luju-luju malang dalan niya kapasamot. Mati tu. Hatay tulang, pasyat kami tuhan muna tulang namin manalo. Alatong duwag kami hamon na di puli namin. Mauliate mariha mu amang boru nami. Jadi makatama hita amang boru. Gabe tulang gabe. Sima murah. Di baga sa tikyon, roro hami tulang muna, ima tulang rorobot marga manalo. Mati tu raja nami. Ima dinaung jumulo, jalap lebata, iboto nami. Siya tonga muna, siya tonga ta. Alani akka mangboru, nakani ngadong do. Buti-butian ka natulang muna, inang bawa muna, song ka paribam muna. Ima, eme na ulang marludu. Dalan itang yang nami may mangboru. Gabe tulang. Asa dipudian ni iboto nami yon. Marludu madihamu hagabian. Marludu manang dihamuna, hapistaran habisuhon. Marludu nang dihamuna hazol maun. Marludu nang dihamuna saluhu na kasi patupan ditang. Mati tu raja nami. Suwak kami doon ang ima parbuepir. Dalan itang yang nami sa pirma pokki bahul-bahul pasalongan. Pirma to din muna saluhu na luju-luju nang dalan ni panamotan. Mati tu raja nami. Kami dani amang boru pasatay matong boru namin ng gulan. Tude batama na hitara mangalu-alu asatong taruli hita di akka pangapulon. Sada do hami di aroroni akka hami akka ulam. Tarlumo bima anggikku hula-hula ni berekku simatua ni berekku. Sada lana do hami do nasida. Ido hami nainggulan sa duduk do dakana sa duduk bonana. Suhu hahana suhu anggina. Ala raprodo hami do anggina mi simatua ni berekon. Marsuara maho anggi simatua ni berekki. Asarap pasahatok kita dia kaparhitian ni tangyang ta. Ay dia ho, suara ho jonong sahato. Jadi mulai tema tutu di setiap dia kawapan ni berdoa kamandang di bah. Pas dah song ni yang menggunakan nak kaningan sisa ada masuk di kita di bagian tikyo. Jadi mulut tumpe bertangkap aja zor yang nong las marohata las nang rohata kita sudi. So ni macam mudah terus sonu. Mau lihat tema aparah jadi tu hita alamangi do di akka pardalan atta makilala do hita jala songon nama kara adaliban mangi perhita do akka paribata do mangapir terlumo bima di hadalan notta pariban nami do hula-hula nami alahu buat kami jala di wotohodo hami tulang silitonga do pariban nami amal lisbet dinaung sadalana kita suara homaho naung saat di poguni alaman ni ibotot taon suara jodoh to tulang nang mangiuto unang ibereko hami tumatangis asa dibereko hami suara tulang mulai tema di lulupulun mulu hatami amang buru ninggolan hatanami dui mulu sian hami panggabian parkora semua mulai tema di bagasan arsa do dia karohan ama hiu do hita asara pita mengalu-alu ido roh hatu amat tade bata parhitia do anggo sipatu paun nami tarlumu bima naung niuti nak tulang minak kaning di siboras pir pirma poki bahul-bahul pasalongan pirma to di musalo amang morami luju-luju di amo akka pangapula do pangomoan marulu do petusia kamang boru naing patu paun nami ma parhitian ni tayang nami ulus na gajang ulus na hapal sitorop rabu parhitia do pangiduan nami amang boru ibatadana hamo akamang baru kusima mora na jala na uduk marhula-hula jala setotong do di julu nami dang pola hulalaan nom manukun alay anggo na di rohanami jubolo jo husoro kami ate gabe mah hamang baru iya ibo tokkon nungamar pinop parbeon marana marbu anak ni ibo tokkon tulu risma nasida sadabi gabe tulang boru ni ibo tokkon 2. Risma nasida sadabi. Gabe tulang.
Ia pahopu si anak-anak. Pahopu si boru. Ris mana sida sadabi. Gabe. Baru. Ia laikon. Dang mardikanon marhaha maranggi. Ninna opat martidodohon. Tolu naima. Haha anggi ni laikon. Ris mana sida sadabi. Gabe. Baru marida do. Marida do anggo. Itokon. Dua naik indah edana. Allah. Saya si rohani Tuhan menatap Tuhan. Rispenon nami tunasida sadabi. Gabe tulang. Ang tiyan na tapangido tu amat tade bata marhita na tiyop nami jalan na binubuan nami. Hatakku mo tuhamu sudi akka berekuda. Bereku. Didok akka puda. Iya na borumon iya ibotokon omakmon. Atak kastaboto. Ikon oduk dohita tu debata sesuai tu pangaturna. Ala didok. Kita punya rencana, tapi rencana Tuhan lebih baik. Didok hata di situ tuan nomor jolo nomor dok. Pido madungdung, tu pido na jagar. Sama dia mau kaberekok kana lungun. Marhite seno sogot, saya romam Tuhamu akan na jagar. Matutu. Tuhamu selalu na akamang boruk. Dihubere kami dos ni rohamu di partuau ni botokon. Tapulan ni si bagading may tutu di dolo di pariringa. Horas mamu amang boruk kusi mamora. Namar hamarangi namar boru lang do akan namari boto. Totong mamu marsi pairingi-ringi. Matutu. Dia kamang boruk ku salu na do akay boto ni amang borukku. Asa gajang do hau tubu marbunga dung matua. Asirohani Tuhan. Dileam madiamu si gajang ni umur gabe saat kita salut satu na saur matua. Matutu. Sahak sulumah sahak matubutian. Lilik kita mangulu. Totong dapotan las ni roha. Jala di pasu Tuhan. Matutu raja nami. Sahaton nami mah. Perhitian ni tayang nami. Nama lo nami. Dia musik nami si tortoran nami. Sahat tangyang nami tu debata. Bain nasian arbapi. Asa hutugu hami. Ahu pasatami. Aka perhitian ni pasu nai. Songoni ma amang boru ulus nagajang dohot si toro Prabu tung asirohani Tuhan saya di pasu-pasu madihamu sugut dia kapanggabia parhorasan gajang barita gabi ma gajang barita horas upaya tami matikion Tuhamu tulang nami
Maksite tonggoraja na budari. Dulu ma si pasahaton nami ulos. Pangidon nami akarazanya mang boru. Sada may itu anak ni boto namion. Gabe to lang. Sada ma itu boruna. Persangkoman ma tu pahopuna. Gabe. Tu bargel lengon nami marga si Mamora. Ala di ba ma godang nahopartusi. Jadi song ni mamang boru. Gabe to lang. Di na ko pa sa hatami. Ulos na gadyang. Asa gadyang mabarita gabi. Gadyang barita horas. Dihamuna sa luhut na. Malapit ko kalat tulu. Siyang ma dihamuna ka na suraputan. Ulos siya kami bawa sa tikyopos maruhamu. Ditang yang nami. Say di batama namang ulosi hamuna. Badad ng todimuna. Matuto raja nami. Nasa rohonon nami masongon na indok ni akala matua. Pinatiko kujur main na dito pinitapian. Manang nadidia pehamuna, mga luluy akka parnguluas si ganupari. Sa totong mahamu, dapotan parsaulian. Matuto. Asa balitang mapagabi tumudalo si taruan. Ari muna magabi, asal mahamu olo marsi pauloloan. Matuto. Saha ni soluma, sahat matubortian. Nung ako pa sahat tami ulos na gadyangi. Silileng mahita mangulu, sahat manang tuparforasan. Matuto raja nami. Nian, molo kami aka hula-hula muna marganinggolan sa dapat bayanat. Jadi molo tung sonari haroro nami di baga sa tikyon ima sian hula-hula ni umat si Joyce. Jadi di son ulos na budi pasahat tami songon ditonggo rajat na budari tuluma na budi pasahat tami songon tuhamu amang bulu Gabe to lang. jadi dorhami tersongon manyan sada mo tu nyon tu lain nami manang na umat si Joyce. Si Josi baru tu pahopu ala mantutubunin ni nyon iboto nami yon sanay amang boru hamu mabait dalan na ipasay-pasah tami. Ito. Jadi nami asa baik kamu musik na hobar tu si. horas di hamu amang boru nami tersungon ima songon ulos na buy di pasahat tami tu hamuna amang boru nami anggia matutu marhite-hite ulos na di pasahat tami
gabi mana ni ula sinur na pinatu sehat nama lamu ditabay Tuhan mak pasu-pasu dihita. Asa sa hatan nama itu ama dok namang baru asa haus segala-gala men na pacakitan di sisi Zekius. Tu dia pe hamu amburu na mga lakka sa totong ma diramoti tu hatta. Matu tu. Siduk do ti hami pasatami tu hahana do. Amang udah rodo hami odoran yak kaparibamu alai manang natut songo dia be dia kapartikian hupatama jo satokin tinang udaku hamoda pikiran yang gimdo anakmu Jadi songoni ma anggi upujusi. Tinaro hami anggi di permoding dia upujusi aboron. Mang nabi bihala hami anggi ro. Hindi maroham. Mga kono ko anggi. Manoro ako ni anggi na sa ono dobe ulaw. Alay nga songoni pangidwa mo anggi ba. Di mataw na hol. Marsaswai do dobe tangi anak ni anak ta si dua-dua. Songoni be ono ko anggi. Nas maroham da. Songoni baju hatu si anak. tabayak ka inagudaku Malate mahita anggi opu Josia. Jumolo matarok malate to mataparding kabasai. Ala totong do dilihat kita. Pajupa di bagasan tikyon. Na tapi di bagasan habuk ni rohahita. Sa tutuhatta masalhu na nasa also arsa ni rohatta. Idokon hata ni detaido. Pasaha masulina hinol sohmi tude bata Jehovah parding kabasai. Lan peditahi jolma rohana do nasaw. Dayang gorohatan yan anggi, neng sarima tuwa hita mangiriko salhu na akan akoton. Alay nang sakat ni Tuhan ido nasaw. Jadi manang nasongod dia pinamasa di ngulum di bagasat tikyon, ba las maruham mangiriko salhu na akan akoton doh akapahuputon. Jala lang naholan hapujunga mo parbeluonon, nga parjolo mangalani. Alay mo lo tapangido do tutuhan, saban ni roha, tapangiro tutuhang gogo doho tirni pikiran asa margogo hita paturay-turay na koton dala sa liat Tuhan pikiran na torang dihita postor hatta say liano ni hatta do pikiran na torang dihita danggida di unang say tumatangis so basi ang giya matutudi to gutuhaton paribakon tu siya muna asa buhay hita sugot pajupa di paradiso imana pinaren ni hatta dihita danggida. Jadi songon hata ni pa sama si dohonokku. Pilo-pilo magudung main nato, pilo-pilo na jagar. Say masakita akan nalungun, say Roma akan na jagar. Maju tu pariban. Topak ni pangiringan main na, topak ni marbatua. Say horas mahamuna akan na marhamaranggi dohot na marboru marsi paringiringan. Say totong mahita, debatama si liat tua. Maju tu. Saha solo saha matubortean. Saha ma tulabuan. Saha mahita leleng mangolo jala gabian. Di pasu-pasu Tuhan. Matu tu. Hataki hatatabba ditabayak kadongan. Para damang maramakila. Sorry nang paupuk ko sa ruhuna. Para kang mataki. Ano mo punguna mangolo. Toro hamin na marpariwan. Kula naman na mangolo. Jama pa sa kadakon. Para kamu yo si medyo mo non. Para kamu na medyo si herakon. Papaon. Damang. Tony mo jatak po mo. Tami gogo ni tangan nabion, mangrubi ya manguda nabion, bay musik na hobartusi. Di jolo mahoy na.
Iba tulak Raja nami. Asa sahat tang yang ni Rajay. Na pinarsita ni Raja itu hami terlumubi ma. Tu pinupus nito di mo nakaraja nami. Nang roh hami maniuk-niuk. Jala mana bahamu Raja nami. Molo tukpe. Holat tang marsob Raja nami. Sotong mananita pada mo manang todi maladok nama tua. Dak sudah pulung. Molo pedak sakot jadi balia. Dak sudah pasau tu sobani hom tu ula-ula. Molo pasi zaman ni tangan na sosali. Sone pangiron nami Raja nami. Asa marbaris Raja hideng ka sone pangiron nami tulang. Gabi. Jadi ngamang arade hama tulang. Jadi asabor hati tate pasahato nakasoban ni hom tamang namalo nami. Asa ho usiu kami. Jala ho soba-soba hami tulang nami na tulang nami at jalo ho na. Bayan naman kondak si tortura nami paparotok kami. Di Rajani para hubas nami
Baka mo perjabaran o sang tutulang nami, hula-hula nami sinenggulan. Las baka umatong soba tu tulang narabok nami semanalo. Las pasaha matu boru bero takai beberi pariban nami boru nenggolo borregar. Kason nami maulo pe martunggo raja hitan dan budari. Anoduk sekau tataruhon yon. Borumon. Dai nangot tingaran para dia na parsatokinani. Patakokon nami doha mo raja nami. Asa ditungani bagas. Pasahat tamu tetap pasugai pasora. Sone suruh nami kerja nami. Boleh ate ma raja ni Ola. Jadi songoni ma dihita rombongan ni hula-hula nenggolan. Nang songoni yang dol siregar. Alarong di sonta jalo perjabaran sian pemurutta. Di jauhnya mana kan bermahita merpungu. Ate. Songoni ma raja lemang. Nah, jadi songoni mara. Ala si tiu-tiu na mara jana mi raja ima mamita songoni mara pangidot tulang. Jadi songoni ma amang pada nami. Aran yang ujungan nami ma ulun nami di bagas tikyon. Masa tinahon yang weltio binamay to panuhatan. Baik kamu mas tio las baru ma tuasahatan. Jadi songono pangidoan ni dongat jaulon ni hela nami. Arsima Mora tarlumobi ma di hula-hula di hasutonon marga sisite molope akamang inang hami jo parjolo na adong go ulon nami sadok perlu ala kebetulan adong tong ulon ni pamuron nami dilesokan jadi kebetulan kami tong sisa titim marakuk ngasih mas telepon yang mang inang wala pamor hatut tugere jadi panakik kami jadi kok kato pemirsa jadi berhitei atu hita dong perangkat desa alame mereng tiki nang pola tabasong na somal saya mah kalau nama makataya terus marokesi jadi songoni mari hamuna hasuton tarlumobi ma di amang si hutasoit amang sekdes nang songoni hala inang bersima mora di son rohami sian dongan saulon muna pemerintah desa Simungun marhite narogo komuna tuhami ima ulaon pertua ni dainangon marhite kami atas nama pemerintah desa Simungun na doho dohami marhabu niroha upasahatai matuhamuna na turut berduka cita sidon nami tuhala amang suta soit dohala inang dison ba totong mahamuna di bagasat tami yang natugu lampas hatamu madirimu natutuhan unang biamu selalap di bagasang ulungun niroha pos rohatta rapak marpos nirohe tatuhan ini marhite tami yang tak marhite akka pasu-pasu nai pasahat neka hula-hula muna tuhamuna saluhut na ahana pilar sitamuna anggiat di batulus jada di pasau Tuhan anong adong hupasahat tami songon nadohot tami marhabot neroha siat donga saulo muna nang dohot akka perangkat desa sude nang dohot PKK otik susadia plas marohamuna ima saat ni atasan hami molate mari hita hupasahat tami tikyon tu keluarga besar SD Simungun. Oke, jadi terima kasih kepada protokol yang sudah menyampaikan kepada kami. Kami dari keluarga besar UPT SD Negeri nomor 030367 datang turut berduka cita ke tempat ini atas meninggalnya orang tua rekan kami guru Ibu Simamora, ya. Jadi kami tidak hanya guru yang datang, kami juga membawa siswa, ya. Karena itu kami akan berikan kesempatan kepada siswa kami untuk menyampaikan turut berduka cita terlebih dahulu kepada Ibu Simamora. Selamat siang semuanya. Kami turut berduka cita atas meninggalnya dari orang tua kami. Guru kami Simamora. Dan untuk keluarga Simamora dan jaga-jaga kesehatan. Dan juga untuk opung. Jangan terlalu bersedih. Juga jangan banyak beban pikiran. Dan juga menjaga kesehatan. Terima kasih. Terima kasih.
Oke, baik. Sesuai dengan kesepakatan tadi, kami tidak berpanjang-panjang. Sekali lagi, kami dari keluarga besar UPT SD Negeri Nomor 3 Simungun turut berduka cita atas meninggalnya Inang Opu Josia Buru Nenggolan. Ya, kiranya seluruh keluarga besar yang ditinggalkan oleh orang tua kami ini tetap diberi kekuatan, diberi penghiburan oleh Tuhan, sehingga boleh di kemudian hari semakin diberkati lagi oleh Tuhan. Amin. Terlumo wima Tuhala Amang Simamora, ya, Opu Josia, ya, kiranya semakin dikuatkan di tengah-tengah kalau kami dengar melayani Tuhan, ya, tetap kuat, apapun yang terjadi tetap berserah diri kepada Tuhan. Sekalipun mungkin kepala sekolah tidak bisa hadir hari ini berhubung karena beliau masih kurang sehat, ya, sehingga tidak bisa hadir saat ini. Namun apapun yang bisa kami bawa hari ini kiranya boleh berkenan di hati keluarga besar Opu Josia di tempat ini. Teristimewa kepada Ibu Simamora, tetap kuat, ya, tetap sehat, dan boleh kembali melakukan kegiatan pembelajaran di sekolah kita. Jadi seperti yang sudah kita sepakati bersama, ya, kami hanya bisa membawa pengganti krans bunga untuk ibu dan seluruh keluarga. Kiranya jangan dilihat dari besar kecilnya, tapi dengan keterbukaan hati kami boleh melakukan hal yang perlu untuk keluarga besar di tempat ini. Jadi itu saja mungkin yang kami sampaikan. Kiranya Tuhan yang memberkati kita sekalian. Lang nama kami tu keluarga di tempat on, baik kamu ma musik na ubar tu si. Dihamuna jo nami, dihamuna tulang nami si hite doho takkan tulang nami doho rombongan nang pariwan nampe. Raja nami nung ada pertekian jo nami mahamuna raja nami, alaning ro mahamu dihamuna tulang nami si hite doho rombongan mola tema raja nami. Luhuna, lo mendapat kami di bagas pertekian o bae namang godak panomon-nomon naik.
tulang. Mula te mani tu hatta, mula te manang dirajanya katulang nami dan akan tulang nami. Pinang usaha tamu di pugun lawan nama tulang. Sama pertikan waktu hamun raja nami. Desong nido amang boru di haroro nami. Lima akan tulang muna. Arong nak kaning. Songon sikak ni. Eme na ulo madludu di buan akan tulang mutung songo dia be. Aka amang boru. Las marohani badanmu, las manang rohani topimuna. Matu tu. Suang songoni nang boras bir manang boras siriu-ribu. Tong malas rohani amang boru. Gak betul lah. Atong dohoron nami ma. Songon hatani emena ulo madludu. Sayang giat madludu panggabian. Madludu ma parhorasan. Dipudini iwoto nami. Matu tu raja nami. Pirma pokki bahul-bahul pas salongan. Pirma to di muna suli lujuluma dalam ni akabana mo. Matu tu. Ditabbanina dengan amang boru. Allah tu lah. Adong do hubuak kami songon ulos na gajang dala si toro rabbu. Allah raja Sayang nami. dia tutub gajang barita gabi, gajang barita huwas. Matu tu. Ya perdalan na song nama amang boru. Gare raja nami. Nyo ditubuni iboto namyon. Sudema dapotan. 5. 5. Gak betul lah. Tolu mabawa 2 boru. Matu tu. Taparahon. Mga per ulos na gajang mami jala si toro rabu. Baik kamu aja godang na hobar tusi. Lanjut mamuse tutubuni amang boru nami. Dang na hobar tusi. Gabe tulang. Tunapa sa ulos sabi. Gabe tulang. Saya namanya di persagoman tu amat cinta doh tinuruhun na sudi. Oh. Saya nama tu persagoman tu Terus ibu jalo. cinta sudi.
du pinopar ni amang boruku o puren ni. Yon, bay majo godang na hobar tu si. Bakor Raja Ima. Hasahatan di uluson, amang bor mana mangaturhon. Ido, ho maja mangatur honon. Oke. Ngai dia, opo harta he. Opo tipen. Opo tipen. Ngai dia ho. Oh, mana ko beta ho. Desurata, sian tulang tahu udah si jalo semparanga. Hamu ma pino pernah mengudah siap bulan jolo sonar saya ma tu hamu. Saya ma tu anak tak, teh tu poruna, tu poruni halahi tu porum. Dau. Saya tu itu tu tak saya tu hamu, saya ma tu hamil tu sana, nasi soparanga ngas yang kita ngopung tak. Tasmuni ada oraku. Dau, ada soparang aro. Sopanagu tu tak nak Tong gereja na buderi sopanarana. Ido asing dotong. Yang soparang aro tu halakon. Sopanagu tu halakon na buderi. Itu si lau mamu itu pinopar ni nabor nami o puden ni. Nah bartuson asa huape kami ulos nami on.
Amang namalo nami baik kamu magodang asa huwag pehok kami uloson tubere namyo. Pasahat kami. Song nima. Jadi. Song nima torok na amang buru. Apo bialusan namin ito lang. Dang dope. Bolo warong dope nahurang. Arong dope ready dope. Karay nawara raja nami akatulang. Magkaraja nami asasahat akatangyang mi. Tuhami terlumubi ma tu pinopariana na pinupos nito dimon. Nangakabiremodo helamot chaluho na. Nang rohami madapotok kamu na raja nami maninu kamu na. Moro tuk peholat tangan marsobar raja nami. Sotong manarita badamu manang tordi maladi dok nama tua. Da sudah pulung. Molo pedak sakuk gawe balia. Dak sudah pasahato sebani untuk akatulak kula hula. Molo pesi zaman di tangan nasodia. Asa mangarade raja soalnya pangidon nami akatulang. Setiap bijo amang burarok kami sauti tinggal song anak di surat. Gabe tulang. Ulos na hubok kami nak kain dakku pasahat kami re hata pasupasunak kami. Oh. Jadi song ni mang buru. Gabe matulang. Tung song ni pe ulos na gajang. Ulos ito rabu. Asa gajangin na barita gabi. Gajang barita huras tujulan ni roti hauna. Dohoron na masokon hatanin na matua. Pinati ko kujurin na dito pinitabian. Tu dia pe hau mangalaka di budian iwotokon tusi marapotan persen. Matutur raja nami. Ngabe tulang. Abu hutor cobe. Amang namaro nami. Asabor hata melaw maniuk-niuk. Las manoba-noba katulang namin at tulang nemo celok na bay mamang musik si tortoran namin.
Jadi mana bayu terpatu pahamilah semarohani rajai. Jadi songoni mara percepar si pasal nami yang ketulang lah semarahani badamun lah songoni terdimuna di rohako ketulang rajai mah macalo si tiuti songoni pagiro nami. Nabi amang moru, amang permusik nami. Tinahwin na multiyo binat tupat tuhatan. Baik masih tiyo las pada umat tuhasara. Horas, horas, horas. Jadi songoni mah. Jadi tidak perhubasama, perhubasina. Asaro itu perhubasan. Alo. Pagula di Huria. Tidak Pai budi. masuk marsipan. Amadiki madulang. Pagula di Huria. Tongi hami marhiti parsari matuaw ni nanami di bagan seperti kianon. At itong ado kamu na nagpasahato pangurupi muna to hami akay nang banong arade hami majal harara muna. Jadi amang namalo nami. Besok kita selalu na terlumubi anak ko ni Denangon. Asa tadalak akan na makahulong ihita. Bayan namang. Asaro akan na makahulong ihita. Siya sa bola, hampir ka mamasok. Keluar sa bola, sabulan. Oke. Surgoi saulon daroi, dangarong besi ayon disi, ama muji totong narisi, pinaluan itu hatai. Surgoi, surgoi, dangarong besi ayon disi, surgoi, surgoi, dangarong besi ayon disi. Namar lok sana sa disi. Tuingan nasa gali, au tando mau rohoti, kok malas rohan turisi. Surgoi, surgoi, dangarong besi ayo isi. Surgoi, surgoi, dangarong besi ayo isi. Nama kirim rohaku di son, mai masa hatu sinangawo, dai dia wali tohan tusi, asarap rohot doang tusi. Surgoi, surgoi, dangarong besi ayo tusi. Surgoi, surgoi, dangarong besi ayo tusi. Orang sagan nama hosoki, unak tadi haholong aki, natu api nanu ehomi,
Jelas songonima di hita perhalado na siyan KBP. Suang songonima na siya resort. Punguan ina judika, dohot ina kamis, dohot anak nami, yanak kon nami rena. Asa tusok kita. De keluarga ni inang opujosi nang jumolo mordingon. Tuamu salu na keluarga ni inang opujosyon. Isororo hami siyan punganina na lihuton ni inangon. Ima napabuahon na do merduka cita di permording ni inangon jalan na kehilangan seorang ina siya pungani. Kalumawi matuamang opujosi doli. Iso namang roro hami di berko sude punganina narong di huriatai dot naposobulung narong di huriatai. Jadi roh hami amang tusodang na mabuan si baino ni tangak kami. Narong mabuan hata nang ginaromiro ojak kon nami tuho ima di permording ni inangon. Jadi amang urang matukiu amang nagurang na si paturiamu jala nagurang nayak kaya nakotsa nanang mabutu hoko. Jadi tung di jala tuhatan nang inangon ken nongi yo jakok kendo umur na ikos songoni jala dang boy lomota lomona do jala hor mandokoni amang ikomatu diba asarapotan harajau di Banua Gijangi jadi tapi mersogo amang ikos songoni do jadi songo kami siap punganina donan na matuho hata nani sabur mido amang jalom musonari jala ima amang pahusor-husor di bagasar roham asa anggia tarapul ho di bagasar sitaw namon dangarong natarso patu paribata jalarang boy hita mga sahang gogot taramang na lima roham tuani mana mga puliho tujulan nyarion asaboy di patureho yanak kota nang natinggali isong nido tuha muna yanak koni inangon isong ngabostang inangon di luta moloro hamu siya nakatongan ni bagas muna do siya kuta muna adong dodongan ni amangol la patureho kamu jalan makalasok kamu jadi marsugot boloro pi hamu siya nakaingan namin na dia kana do jonok Hola namangon na marapoto muna. Unang bek kamu jut rohani amangon. Ibu kamu memang asa anggiat tarapu rohana di situ. Memang mulai mana sunari dangarong di rohani mana tulisan na. Rohani mana di rohana nomor setahun. Tuku padoko kami sama dia hata di mana dan nama masuk akal nai. Alai pos rohana ami naik ketuhani do mangojak kuni tu bena asa anggiat tarapu di bena. Jadi kamu pesongoni dia nak konna. Ikut kamu do manugu mana jalan maniroi pikiran na asa boy di paturi kamu tu akarna mangit. Naniling nai do pen nagurang nai do pesi paturan nyamangon akamu. Songoni manang keluarga akahanggina. Lah kamu sasarat kaya nakoton asaboy di pature diwadinggan amangon. Unang gabi marsogo di pudani nangon dak kay di halakon margelingon gabi si hataw. Ikullo bisa ni marsogo di pudani nangon hamu akka keluarga na hanggina do akka nakonna dinggam matujulan nyaron. Songoni masiron nami punganina dot narong di huriatai. Jadi ope parpudima remaja. Jadi babuan naro dohani marsirang sa ninangon sa dadion. Kaya namin ulugo namin lago persirangan taringot di paninggal ninangon dihita sa luna lumobi manihami. Di jolo ni jolo mau inang apujosi di pudi mahami. Tiur na mahao kapinapar mo di pudan nyaron. Sada na rohani pungaton na tinadit ko mula inang dangarong di boto dia si pangoloy do sa lingon. Molo sala pero di bisang jol makakyamang engkarho. Iko pangoloy do. Ang giya matutusang pangoloy mi akka pungani nangam marsogot akka peraturan narong digibain di uriatai. Songoni masiron nami di amna keluarga nami na tinalikon ni inangon.
mada yo inang pujosi ni jolo mau nunga ditinggal ko be pumatay do akayanak kom saya si marwani tuhani jalo tuhani maho dilabung na samarlaba ho inang marnite haber se ammi akiro ham tuhan jalo rongan namyon selamat jalan mo Waktu. Aisyah mau Pak. Selamat jalan nak tulang, selamat jalan Ina. Sabarlah itu acara. Dohami marhabot ni roha mangidaw pungotuson. Sayang dia mat tua mangupung josi, saya sabar mamang ay ibagasan hajupangan ni jolma ikonadong dotong persirangan. Sayang dia mamarsabar opung asaboi lam manada Yesus dohot lam pajonokod diri tu Yesus imasyak kami. Marede maju kami. Wow marsomba tu jolo ale Tuhan ode bataku nalot jape auri ngolukon nasusa pe auri ngolukon nasay mana ramdor
batai. Alai aladang dison sekretaris gabidang terida pembukuani. Jadi molo pejolo songodian non nabui pasat kami bu pita pature di pudi daleda karena tatai dang dison sekretaris tak. Songoni majolo sian hami perhaladu nadu di huriat tahun. Pasat kami sian amat tanaro sian resort. Di bungan na di bagasan habuk ni roha. Tamado tok kita mendok melati tu amat nomor 2 di bata. Nangpe di bagasan habuk ni roha. Alamar hitiasi doho tolong ni rohana. Dilihat do pehita hahi pason. Paduk-paduk bakeni nang natahulong yon. Lumobi ma di amang si mamora. Amang ison hami jongjong parhalado resotnya dian nakah parjulu sahali dokonon nami dohot hami marhabuk ni roha di parborhak ni nang nataholong yon tutu molot masa parsirangon dang boy dang bocah roha dang boy dang marsak aleo dokonon nami dia mang si mamora. Songon na poson di debata hamu amang. Ikon na margugo do hamu na mga dobi parukilo non. Martangiak kamu tu adupan di debata. Pasahat tamu saluhu na nasorat na borati. Tutuhata Tuhan Yesus. Osmaro hamu na. Pamonangon na do hamu na. Menurut tumbuh hapian non haroroni resot. Napasahaton ilumanetek. Sian sudah huria HKBP nadong di resota dian naka. Dang boy manguru pisi benon di tangan muna. Di paradat diadat pertuat ni inang nataha holong yon. Dang boy maben las roha muna. Alai kami mangiduhon. Tunggu hapen na boy terpatupah. Pos roha muna. Pasiko pun di debata di marhityak kapasu-pasuna. Ima pangidun nami tu amang si mamora. Lumobi ma tu hamu akapinoparna. Sedahal di saha tahun nakit di sotu berek kami amangon termasuk tetap hodok buhina. Berarti boratia dohroi di hilala persirangan non naroha. Alanino mangido hamid lumobi tu hamu na yanakon. Satu kata kunci asaboy arong semangat niya mangon ikon hamudo mangalian penghiburan. Lubobi na ka di pangaratuan. Nah biasanya ada di pangaratuan on hari pertama, kedua sampai di pangaratuan diingok do benatorasana di huta. Minggu pertama, minggu kedua mulai alang-alang lupa. Minggu ketiga, keempat berbulan-bulan lak soya di sisi benatorasana. Tak kasih diberek kamu nak. Mula mangon di bagasan habaluon. Molo dang boy hamu makirim perhepengon. Kiripok kamu na komunikasi. Lanjut. Ya, lanjut. Oke. Molo bangsa kapal gila, molo songgok marang hagaluda. Orang sadar ada sidioko, hatani Tuhani baranai, hatani Tuhani baranai. Nang humut terpeak karunia,
atik tungarang dope berupa kesatuan manang punguan. Di tersongoni namara mulo tersingok dia kananek pasahaton panu pahiot di bagasan ulot tesederion. Nuak taudu tima ulot pajuan nami di harorone hula-hula nami. Perjoloma hujuho kami mose manguduti. Ima hula-hula sian namar hamarangi. Hula-hula nami siregar. Setanggang dohot siturus. Majorosa termin. Ano mamuse hujuho kami hula-hula sian akapa nami manulang manalu. Dohot nenggulan siregar-siregar dohot sihite. Siregar-siregar. Neng Roma hula-hula nami dohot akan tulang nami on. Mendapat kami di puguni alaman nami apa nama panomonomon nai.
tema ho pasahatami. Turumpungan ng hula-hula namin salong na naujuho kami di baga sa partikyanon. Ala di baga sa kaipason do homo karajan nami katulang na burju di baga sa partikyanon na kami betotong do di baga sa kaipason. Noek partikyanon ko pasahatay mato homo na karajan nami tulang na malatima. Nabaru na lagu. Di sudelas ni rohata do tuhod na berencana. Mauli itu sono di haronami. Habe siregar. Dapat foto kamu udah tanya mang baru. Wala tulang. Mardongan area dua kamu robat dapat foto kami. Habis pada kamu. Mardongan area dua dapat foto kamu razani baru. Di tikiol las robat hai pason dua habis robat dapat foto kamu hamu baru nami. Totono di bukasan hai pason. Iya mata turun jangan. Hitungannya alaman nomor sangat nomor 2 di kongkom nasa pagi sina. Ostakan itu di nata jalong ganup. Marhite honomang dan purnama ni sibi hami. Hami siregar perjulu. Inang postang pariboton nami ima opujosi. Ito katongatta. Alani rom hai madokol. Dia rona pada botok kau akam murna berju na borona lagu. Gabe tulang. Di na babuo perbuai do ewe na berludu. Di tangyang nami udalan ka. Dia izalu Tuhan tangyang ta. Ada tahun nomor tonggor itu wata bulazari. Dia na ganup na mas pangidoan. Tung isin nong naga bitaruli. Pangidoan isin nong nasahat to mata bulazari. Ido ada to marsawar di pinukan na puta na perjoloi. Jadi apa ni vokai perbebir dohot. Ewe na maludu tak benang arong. Pir mapoki balu pasalota nang baru. Tidak banyak kanang arong pir mari hamu todi. Julu ma akka panawa. Matu tu raja nama itulah. Tong ini majo hata di perbuai. Betul para nabi setangga. Dia katording itu lu do. Baon ra mau matu subarahono. Malate mak dito hatta malate di kan sabu. Kaya sepakatat talo na budari ditong aja. Siap kami siregar. Ala 25 masuk siregar. Tuluh hari itu kita doh sepereku disuang. Jadi orang macam kayu. Betul. Soni macam siregar. Tuluh hari. Jadi mau dipanggil dulu aku ba. Kamu mengatur hosa. Para pihak. Apa sering kan? Soni mah diolaku. Tuamu na hatu betul. Cuma bola. Lo tunggu muna sida. Oh lo. Sinaga. Siap cepet boy. Baru. Mak sahab majui. Lanjut mak. Tu nasian si Wosro. Si Diardo. Oh atong amat Diarma. Sada. Sorok majolo ya ka. Tulang. Oh lo sada matong tunapuro. Nasorpido na tu na. Nasorpido na tu halahon. Dang on. Leto lema ima sorpian no. Sarupa deh. Ma. Saranay ma tu. Baru nami. Ima joy. Baru. Lanjut mamu saya ngangkat tulang. Ketulu nak kaning. Oh, ngawe. Oh, nga. Tolu siregar. Ido aro na idatong ala tulu persi nak kaning. Oh lo, boleh urus na masuk. Oh lo, siya na masinta na marake. Ido. Dami. Ido tong setor. Hari dia utama meyak. Borunan ma. Sa kami tulu. Oh lo. Sada ba tu borunami. Oh lo ba ma. Na dua nai. Among amang aturo. Oh lo. Dia ma. Oh, lago na uli. Jalan orang berut. Ima si regar ngatulu bersihkan. Jadi baru matu. Setanggang. Setanggang nama tanggang. Bolo akahata si paingot, doa hata poda, doa hata polapun lumobi di lekku, opujosi nunga gudang di jalhamuna. Alani saluhut nai bergogo maha mulai, dohot keluarga sudi, bolo tuk penunga di persirangon ni iboto namion, berhiti nalaho manopot Tuhan nai bana tu surgo hasonangani. Jadi lesong ni mak kerajaan amang boruh, di taringot di eme naulo merlundu, dohot yang kasih pernitondi,
nahuwag kami. Hatani na matuari na namadok, asa trimen na tongpoki bahul-bahul mapasalongan. Piri matongton di muna, luju-luju dia muna kadalan di panabotan. Ima tutu. Los berhite ima, ditaringot dia ke ulos si torok rabu, ulos na gajang, ulos na hapal. Tusong ni menungan hubar dia ke Tongguraja, nong dus ruhata dia ka nomor hula-hula nomor baru. Ba amat tadi bata matong dia ka pasu-pasuna jalong muna di pudian di iboto namion. Alani sian hami da berjolo ala rodo huberek kami hela nami maju mana sida tujolo. Nabang ihut dia dua nai abang boru ngomalo rahamu lahum amiak kotari gotusi. Dua nai. Dia ngara di hamu? Mak. Iya. Jadi songoni mak di lain nami do dia kebere nami. Tung songono pe ulos na boy tarpatu pahami di persari batuan ni ibota namion lasma rohani badam muna lasma nang rohani pertodiam muna asa dohonon nami masongon hata ni situ atua asa menem sta batua mena perlinggoman di kena mobok amata di batama sila tua luhut maheta di parorot. Ima tutu. Saya mah tu baupu. Oh lo, saya tu lama. Saya mah tu mama jusi. Terus semua si terus mak. Jadi borosnya kami si tanggang kahera si kok biak kamang boru. Inasa mah tu hula-hula nami si terus. Gabi jala horas. Malate ma dituata malate manang di tasalupna. Laos tong dido kamang boru. Dia roro nami di beka seperti kenong. Utang tutu kami emena olah merludu. Sangge matutu tujulan yon merludu yang berorasan merludu perkabian. Laos tong ni manang boras pir. Firma pokti baul-baul ma pertolongan. Firma tong dimuna salutna. Jala julu juma akadale pasamota dimuna salutna. Laos tong yang boru. Di haroro nami di beka seperti kenong. Tong dohubo kami. Ima ulos sakot tuhamuna salutna. Ala tu songo dia pendabu tapasat tami akang boru. Las marohani beda suak-suak imat tong na pertodemo. Narohan nami amang boru. Ala ison boru nami nang roh. Halo. Naroha hamu mengatur semang luisi bepasata pun. Jadi napa? Halo, jalo matong. Jalo manik bro. Sorpi jalo. Halo. Saya mah tu bau siap boru. Siap boru do nak kening. Ngara bota siana nak katong nak kening perjulu. Gati mak. Mak. Herai nama jadi tulang nami nama rate. Si manulang. Tulang si manulang nama. Halo. Siana ka bapak nami nama artindo dohon. Hula-hula bapak nama artindo dohon si manulang. Tung sonok pinuang haroro nami ang boru ulas semaruamu na disi. Jadi saat dok ni nuang di sebagure ni edat na di pasat nami tu hamuma. Ima marhite eme na marludu suang songoy nang boraspir. Asa totong ludu ma di hamu parhorasan rundung na paggabian tuak kari na manghihud. Suang songoni boraspir na pinasahat nami tu hamuna. Asapi marbukti bayhubay lupas salongan. Piri matodi mo na sa halut na keluar besar si Mamora. Terlumubi ang pinapar ni inang nataholo ni ngomong. Say luju-luju madala ni Aka pasamutan. Ima tu katulang. Dinamang tu si Raja ni Mang Boru ditabani. Nauli tabani na ringgan. Ulos na yung sabasaton nami. Tulu. Amo mapetorling niya Mang Boru. Jadi itu sumarwata. Betua mapatingguman ide kinawak mo. Debatado na mertua sa luhut na mahita. Di parorot. Ima tu. Asa male. Halo. Seri-seri itu. Oh lo, nasoy dua bang yate. Jadi, imajo, lanjut mak, tuh, tulang nami si mana lu nama rate, itu. Jadi sama mati kita mau katulang. Mau dison, rodo kami hula-hula muna margamana lu. Ima di pertuaun di persari batuaun ni iboto namion. Di buana kartulang mudo. Songon parbue na ulo berludu nang boraspir senggit matutu di pas-pas tuhatai pirma poki dahulu baul mapas salongan asa pirma tot dimuna tujulanon luju-luju ma dalan ni panamotan asa songon hatani parbue na ulo berludu asanggit merludu matong parhorasan merludu ma kapanggabe di hamuna pinopar ni na baru nami songon ni masih don nami tu hamuna ditabani songon ulos sakot arang doh patu pahami
siatus ni rohat tadi tolu. Jadi songon hasatan na. Saya mon tupinoper ni iboto namion. Terbang. Nakar pasatami sayang giat ma tujulan on. Ma dap akan uli tujulan on pasariat di hauna. Songon ni masih non boru. Asa dohono ma songon hata ni nama tuba. Ador haduk kama tanggoyo ni lobu. Penggeng saur matua mana poruku. Patogu togon ni pahopu. Mati tu. Iya. Terus tiga di mana tuh mbak? Di mana tuh? Lalu Makka para makin mana? Lalu di mana pak? Hendak ini neta ni mana? Roy mana? Jadi ina mana ke? Ada nama? Jadi mengalusi nama rahita ke? Halo sih, sondok ina nama tua, topak ni siapa loma, para saran ni leang-leang, horas mahami para gelengommu, nang takas majalo, perbuih pir nang ulus nakajang, martabata pemadiri nama kalian. Jadi soalnya maka raja ni akan tulang na burjuna, tulang na basah, marhite nang roh hamu mada foto kami pas satu ulus nakajang sedot rapuih, nak kami piatong, neng Roma lau maniuk jalan mana pada bahumu raja nami. Mora tuk halat tang amar soba, kami ada foto kamu raja nami. Sotung manarita padamu manang tondim. Ale podam do itu hanya kerajaan nami tulang na burju, dah sudah pulung. Mula pedang cakut jadi palia, dah sudah pasatu sebanihum tu hula. Mula pesi zaman di tangan nasu sadia. Raja nami marsabah kami 10 jari-jari pas 10 jari siwa jojong. Asa cakut karoro nami. Soalnya panggil nami katulang. Di kamar raja berbari. Soalnya panggil nami. Amang nama nami. Gabi amang gabi. Tenggur hota kami lauk maniuk-niuk. Las mana panompa kahula-hula nami tulang nami jaluhuna. Baik nama kodak seturan nami. Asabur hota kami. Kapahisya malam yang mau gak tunggu. Kapahisya mah, kapahisya lu.
tu, setengah ni duk kena matua, sulu saja raja, mengaliak di tahu tu. Tung toho tu ramu pindah perni raja, tu sobaro marhula-hula. Di naku jalo hami do, di akka batu ni sulang batu ni somba. Abang baru, dang namar tuis, dang namar huli tanguna. Garup do hami ris majalo. Lumowi ma, mardoan holong do, sioli pikiran damu. Pasahaton akasinamu batu ni sulang na tu jalo hami. Ala ni ma, tangan kena ngatu tahu namar tuari kota, dia akan mengarong. Di sahapu matong di hamu, kapas-kapas na guna roha nasonang. Agavio lumowi dus di roha, ia kataruli bersugut hasillah. Puji Tuhan ma, so ini padon nami siap kami tulang unak. Malate abang baru. Malate mak. Jadi songoni marah tulang. Olo. Di Pasikot Raja Ima. Songoni akan betul ma. Tina hubul tio ma manggung perhatan. Bama perdi nami si tio nas utom ma tu hasat. Bama nomor nami. Saya dua kali. Jadi songoni ma pejawut tersingok dia keharoroni ke hula-hula nami. Alai malutung arong na orang maju kami kerajaan nami. Ati nalu silap kami. Ada rakso pinasatu ka seksi-seksion. Ngahira si kobe mengalate ma. Jadi songoni mara nuaik pejono ko basahata mima. Di hamuna aka natutuan ni huta. Parhalado na kaning nung aberado ho punganina. Natutuan ni huta ma. Sarikat. Pemerintah desa. Ale-ale. PKK. Lansia. Raja nani rapot. Dohot. Huria tetangga. Hop. Agia matong. Di pasu-pasu di bata masarikaut lalu tu majuna. Lam tu horasna. Lam tu torok nama akapinok par di sarikat. Ibu bagorang matang nama me. Matua matang akka nama gorang sar matua mana matua. Penggeng sar matua mana matua tu ada kenami. Iya, Orang maksud- semahamu selupna sunami. Orang semarak kami soros mita sasarika balate ma. Maliate. Baru PKK nak kaningan. Jadi hurasa songono asa berurutan nakis sarikat baru raja nadi dapot. Oh. Oh lansia. Jadi punguan na pinorsangapan ison naing hami si mamoraro hami naing dongan ni berekon imana marguarlensia na adong di dusudon jolo ni joloma opujo si boron pudi ni pudi mahami molo hami na marguarlensia dusudon sangat kehidangan dohami di opujo Yosio, alai bere si mamora rohani jolma do ina sumaka dalanna Tuhan Jehovah do anggona patutulakana nuaing nunga be sirung opujosion jadi songo dia pe bere si mamora songo nani do ni akadongan nak keningat do ala si sabur bari tanah uli do damang ima sonari tapomu jala ima na manguda di hadir yomu parwahod damang may asaboy ho saya tujulan narion julo ni juloma upujo si boron puri ni puri mahita salhuna songo sotik na huta bejo tu akka pahupuku na so marhasohotan dua halak na ino aingon pahupuku molo di dua si hadawa pihamuna dang ikon hepeng munai na perlu tu ibeberkon manang nasi mamoraon alai holan komunikasi muna dapat dokon ngamang ako bapa sehat doho bapa molonin na hamu siya dawani dabba do semangat ni halakon dabba doho umurna jadi parho kamu may pahupuku na dua jadi tu aka pahupuku nang marhasohotan sada bawa dua boru-boru tu hamu na natolu doho nokku do komos molo si mamoraon adorang dingolun yo makmu urseheli do odibay molo tupe tung marujung nyon berekon opujo si boron paroho kamu si mamoraon rohamu siat tungan ibagas muna mamereng
Ngamangat ko bapa, berek kamu mang nasungod dia. Asa taba umur ni anak si Mamoraon. Ima pesakku Tuhanmu saluhu na poparan ni berek kon. Oleh hati mari Tuhan. Oke. Nah, oke. Jadi perjulo mapasahaton nami mau liatin rohan nami di bagas seperti kianon. Mau liatin maluluan na warkawat ni roha kebetulan inong nabi sendiri. Kami modok mau liatin do tulungan nami sarikat na dua-dua dongan ninokon lansia dohot ale-ale dohot dongan sa lingkungan non belagi itu opuasido doho na baro si Kristin au modok mulia de doho tu pro si songoni doho tu natulang sis ni modok mulia de awala di lingkungan non kebetulan aktivitas ni dokon rodo habe hamu denggedo di patore hamu ala di foto hamu masih saya dan warabot ni roh kita taringo tu parton dalam ni inong namion gimana yang setaruh notan nong tu varia dan parsatok kinani jadi molotung songoni be sambutan nami, na tua-tua nami, sarikak nami, razan nani dapot, do akali-ale, lansia PKK, do pamarenta setempat. Kami madok muliate, dung sipulan nongan, tabuan tu gareza, inong nami on, tami ako kamu, dibudian ni inong nami on. Sa dapot na niluluan, jupan dari silahan. Laki betulan, dua na yang gikodang merasohotan duwe. Sana idang tua dan idang tua sikoro. Alas itu buat lala tua sikoro banyak itu. Di pertarik konon ni inok nabion. Jadi itu soni pehatan bedek hatan dahuli. Mau lihat tema dihamung. Kalau ni dia udah bawa tarpasa nami. Dong aku tanami dong lingkungan terlumobi ale-ale ni inok nabion. Mau lihat berjolo pasahat. Pitahamu masih tiu-tiu do tasahatani asatasi kopi ulo tasoni mapagron nami. Jadi ngamaras ni roha ita ada di bagasatong lungon ni roha di parsirangata dohot nyon ito di bagasatong. Ada ni di permusik nami. Yang marsirang mami sona tadi nama dua nama dokon niya tinahuma iyo pilat panguatan. Baru mo ma tiu-tiu nang songoni duk hasahata. Songoni mara para datan na buhay upatu pahami hasuhuto marga si Mamura diadat persarimatun na ina namin di bagasan partikianon. Alanong siko padat persarimatun ina namion. Nuang lau paujukon na mata rohonot tadi nangon. Tuinganan para dianan persatukin aneh. Hujau hami ma jala hupasahatami ma. Tuhamuna amanami dohot ina nami. Songoni manangang pedeta. Lau paujukon ulauta di bagasa partikianon. Sama pati kiano Tuhamu raja nami songane mama nami na nami parhalaru ni huria HKBP si horba mo lihat tema.
Maju super jolnya nyong. Tempat nomor jalan. Maju nomor jolo. Untung na tempat na jolo. Pasok war. Jaga. Turun lang sa yan no. Turun lang sa dyan. Tapos pa ko orbit dyan. Paikot Tamanginang Ngaji Sope Sudi Taparohamu maju acara ngadong di hitam di acara nomor 2 di si gabe tu acara nomor 2 songoniman non acara ta di acara nomor 2 Marende 155 gabe di acara nomor 2 Manoni Marende 155 asal taparohahu non amanginang asal tamulai ima di acara paborhaton inang binur boru nainggolan amanang opung Josia boru taparade marohatta marende mahita siapu pende nomor 334 ayat sada. Aku ni aku di maruhan di sekolah kami nama semua di sini. Tapi nampak ada orang
Polis Polis Joko, asal menang, asal dimartu nasi dan kepada orang mahasiswa sedang sekolah. Ramadan di kota kami nama lalu itu kalau sendiri apa di pasar nasi dan orang orang mau dia so dosa keluarga malu di sekolah nanti berhubung selain nasi dan mana dengan melihat untuk bagasan pada dia siapa tahu nasi dan mau pakai mana ngurus barang itu Yesus Kristus atau mampus nasi dan jalan pakai itu hasil dan makin dari seperti asal nama bunyi soal sudah dia boleh pakai jalan asal mengerti lewat sih dari sini asal kau senawan nalar pun nasi jalan saya tinggi mau nami itu kalau si bangga jalan asal mungkin jalan hodoh kawasan nami masih kan tentu hodoh kami saat sudah diwarnai mari di Yesus Kristus Tuhan kami amin salam hubungan nama pemiluhan akan diribatan selama menukul-nukul yang mobil menambil son masuk ke semua orang kalau sudah kehidupan lah kalau sudah terhitung dan bisa kira-kira kami sampai sampai itu sebelum mereka di sini pasal dalam mutu Yahubah jalan posi ibana masa ibana paturehon solat nari pasal dalam mutu Yahubah jalan posi ibana masa ibana paturehon unguan nama birohan rangga macam jut turpukon tatangi manang tapasah jumpa tongon adong nama birohan ada yang berduka cita ada yang kemalangan ulan nasi sadok kata di Bapak Salminon kata dari Batan dan Binakas di Bapak Salminon sasitonga ning batu buku ganuk akan bosya di sialana molotongon hita di bagasan paru kilon mengadu pisi taonon nama ceruduk ra ngalumikot di hita di situasi nasi songoni kita yakin dan percaya ada orang yang bersama-sama dengan kita awak na setia rapo kita ada sasitonga na binasaan ni parbesalme ng Tuhanmu keluarga orang di sok dakiningan pasahan adalah untuk jauh orang sada tulus-tulus doon ala memang sadili kita mau kita sadili bangun kita mulai ke perbesalmen dalam awal kultur di pusaka tulengan musibah kau tulan asli nah pasti naik kursi dalam naik kursi batu pau diari alam itu memang mau ada rencana ada sakap alaikan tulus sesudah wasaran tulus ala dongan naling tulus sodi bahwa manjumur dalam di istilahnya mulai pamangan lama kita saja gue itu paling mau 5 tahun hari 10 tahun hari sehari-hari itu tak memang ada yang berkontak putus mulai berdelat nasi nangka bangunan mulai dipakai naneng kasak KPI dan luh bebana dan luh be dengan rapoko amang pargana kami amang sekolah salah mau betul untuk anu bulan
nasi ngata muna naik kon di air yang rosi dalam muna ra ditiki na jumenek kita naro sakap sir-sir ng pamon nang marumatay sa sarado nga diha tayo wala nga magnunan nga dinunungkat sa dihay kita nga lasahan magbili nga nagtalo parumay mga nga nagtalo hela sarado alay kotak ni dalam bet Tuhan mo matukan kita alangin macapit hati di perkesalimeno tu keluarga terumuri manami lang hita sa pasah madalam itu jauh ada narumik kok di sini siya di musim mulut talok tapasa dalam terjauh nato tu tapasa sesuatu sasahalang sarana apalagi dalam rencanakan tentu pasti takas kadang takas taboto hasasahat ni sakap rencana dalam sidaran dan soal mungkin masuk minggu lalu bulan lalu tahun lalu alai pemanahan kita di bagasan pos miruhan di sana dihapusi semua asaibana patureho untuk dirohamkan asaibana patureho dirohamkan asaibana patureho dirohamkan dileho sikat na las noroha namanya dapat tahu dengan ringan pasal kini di bagasan pos miruhan Tuhan ngasa Tuhan nasa ibana tuingan na pinagay di buhay asal mahiti kita na pinagay kung natabing niyang kuray moro de kung kumatanis anis di bagasan ng posero so may tayo sa imas kailangan ko belum akan posero usah dilakukan tuhaso na kami tuhaso langsung jom may kasama paso Tuhan dewata maho lauruar do lawo ola nyon ro di sadeling dedeng na amin Papuji Tuhan merendengkan siap buku di nomor 335. Pak.
Pelan. Angkat kamu sini. Tarik kamu. Nih, jangan tarik kamu. Lalu ya. Palean. Terus palean. Palean. Tarik sini. Dia udah dunia hamne. Kurang sor. Kita coba dua. Udah kita 2 juta di sebelum yang ngalung gua. Udah dia. Oke. Enggak lurus. Angkat untuk kumawiring justru naksan. Penyan. Dang do be. Kurang sod do be dik ngai. Oke. Tarik. Nya do berjolnya. Sabar. Asung berbingung. Saya udah menarik dah. Kita siap buku itu nomor 310. Sonang mamudum kona martuai namaradian sianulaoni. Sonang mamudum kona martuai namaradian sianulaoni. Nani ulamu di hajol maun jalan namangi huto tu surga. Nani ulamu di hajol maun jalan namangi huto tu Ale binur nenggulan. Siat tano doa permulaan dagingmu mulai baik gebetan. Ale Tuhan di bata nama nopaho. Do Tuhan Yesus Kristus na paluako siat dosa. Do to di perbadian nama Juho tuang uluan na sora sudah. Ima mangaramoti orbo di bakem pai maru ari parpudi. Amen maredem. Utano mardongan hata di bata. Apa lagi sih? Dah. Tapuji Tuhan marebe kita. Sai masih paida. Sai masih paida guna porsai dun sahat lakana tuhasonangani. Sai masih paida. Hato patay. Ari ang kami tagih tulong junan. Lalu kami siyang pangako. Ay horo na puna halajaw. Dohot tagugon. Roho dia sangakon sa liling-liling na. Amin. Asinirohan ito hatta Jesus Kristus. Kalau nirohan di bata amin.
Do parsaon itu di Parbadia manatoktong madongan negara mangaramoti hamu saluhut na sadarion rodi saliling nililing na. Amin. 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 Selamat berolahraga. Kada subalak sudah birang naik. Sama itu. Nanti kok bangke. Nanti busuk jadi kok bangke. Iya, Mak.